apüm Khrista nengla künyangnü khyüchore. Ihnü ihsa chinyelang kyo konungba thapchi akhudiba hita khimüchinyere. Ihsa khürü khila la linung kohle, khürü khila mülichonü, ihnü hiba thapchi akhudiba hita khimüchire. United Sangtam Baptist Lithroti Ashimükong, dikehlarü Tsibong la Women Pastor khachi thro thapchi. Nyetro, tsusu 22, 2026. Mütam, Sangsomo Baptist Lithro, bekhyah 10 AM. Minister Reverend Y Yimti, Executive Secretary. Mübü thapchi chong hiroh-i lile, Ordination Council. Anürü Reverend Throngpila, anyüba Bible khi dangkhidangnangnung Mister Yongricham Pastor, khi shikhe chianya kureba thanye, akünyang yo Deacon Tsithrungse, khi ko Abüdongba nengsenung Youth Ministry, IC Mister Lümchamba, General Secretary. Amübü khyübülung amüsachinungba Reverend Yangkamse. Yuzi chanung, Lithro, Reverend Tsadong, Akang Yuzi, Chipungla Women Pastor, Tsingrangba yu, Reverend Tridong. Khachi thronung Reverend Y Yimti. Abüdongba tsati asi khachi throbanü khyünung. Hütsüta ihsa chinyelang kyo konungba thapchi hita lile. Ini ihsa te azongtacho khüdu khire. Nüchicho akhi mükibüki arüh khüdulanü asang hita khimüchire. Nümong Aron ko atsurüti Nadab, Abihu, Eleazar ko Ithamar, tsibülung ko arühnü, bebürü kang I tikehnung tsü müyurü tenü khasa zaso. Nümong Aron pathsa ahechi ko atsa zasohnung shulüm bebürü jingti külüpcha. Ihnü lümlong jüba, sitrirü atümung tsibülung ko I dikehba la pathsa müsachi khakutsü jünung shulüm Aron jingti hanung yo hi amüsaba yu lile. Bible khinü dangkhidangnangnungba nengdang Mister Yongricham, Pastor abi khyang ade bekhyah yoba jüre. Dangkhidangnangnung müsohnung, azengtacho khüdu ya khire. Psalms 134, nengsekhi tsipa sangreba müya. Rong Abüdongba se, nührü abi dikehrüti, abi amübükuh la aromang dikehrüti, amübükuh la nührü keh timüsoh dangkhidangnang, ko Abüdongba se. Neng ko alih külüpba Abüdongba-nü Zion lanü nührü müwajünung. Tsingrangba yu yuchirü, Tsingrangba-nü alaa müwajüsoh. Ihsa te dangkhidangnang thsare. Hallelujah. Hallelujah. Abüdongba Tsingrang, nü khyang tu anengse ko nü chah mülachare. Ihrü külüprü Abüdongba Tsingrang, nü Tsingrangba rü te dangkhidangnangnung nü yingchoba nyümong bekhyah akang atümung nü Tsingrangba-nü müwajüba, adiba bekhyah nü Tsingrangba rü chah yudsirüti ko yudsirüti, ihrü yuchola langnürütinü nüba Abüdongba Tsingrang, hiba nü tingkehla khütoi shibülungnü nü jingte mükurang liro, atitinü tikehba Abüdongba Tsingrang, thapche achangla nü chungkyo achangka müro tashila, nü Tsingrangba rü atroba langnüba ihrü te zeh. Hi siki shanya kureba tangi, kangduka ihsa müchangnü abi nengse ihsa. Thapchi lanü dang, ES Youth Plan, Church Advisory Board Chairman ko KOD, Ordination Council, Longkhim Area Pastor Fellowship la, langnürüti, Longkhim Area Women Pastor Fellowship, KOD, turü chongdo lithro lanü, dikehrüti, mütozah turü holongba lithro ko New Songsong lithro lanü dikehrüti, adesü Police Fellowship lanü sainyaba nü nüba dikehrü, Principal ODC, Youth Plus Secretary ti, ko hila, Songsong Mora tsularü, takham lilanü, doi, ba thapchila. Henye jünungba, turü, yangdong lithro la zaro liro, nührü apümnü, lithro, yangthsathsaba pümchi, ko müyurü yo apüm nenglanü künyangse khyüchore la konü asü khüdu nührü te chomüchire. Nyula, dikehlarü khache chonung nengdang. Dikehlarü kukhi ko dikehrüti yorütanü. Lümtaba Church Advisory Board yang trako. Arühnü sü kehcho kihki khüta arüh atroba, atraze kunü. Nohlüm tuturü khyamung trakyaba, tuturü tsingkyaba, tuturü apüm. Atsauba lanü arüh traze kuku chisoba chenye. Ihrü dikehlarü khache chonungba yamung chochi chode nü chang. Adesü ihrü sainyaba khyangsa, license thalinü, chenye hiba nyümong khikhe li jünung ede. Longtse khüdunü, uza nyikyacho kyo, Songsong Mora nengdang anyemüyangnungba amüwanung nyümong khüdu thsako, ko tsü nührü troba, nührü langnüba kunü hi dikehsohcho nengdang. Yuchola langnürüti Church Advisory Board ko Ordination Council te künyangre nüba atsüsü khüdu chomüchire. Nyula. Hila. Yangdong lithro khüdu thsachonü. Akocho ihrünü sü lümthing nguchire nye, nührü kukshirü tsü, nührü tsuba yongba tsü, nührü lili jojo apüm mütsa bejiba ronü, tsiba shomünü de dashila. Chongchanü, nührü khyang nyümkehjüba nguchi kuchi somo nengdang, nührü chongcha phamüling mutsu müyongranü, hita shila, rode, nührü te künyangre, ihrü Songsong Mora nührü chülinung tu müli, ta Abüdongba Tsingrangba-nü, nührü nguchi atsa nengdang, mütozah nührü yangchi nguchi apüm la amüwanung tsü, jingcho kutsa ko te khiliba, müwajünü konü, cho nenglanü, tsüsü khüdu chomüchire. Achangka tsü la, shishonü. Khürü atenü tsinung, khürü shomülang ko atunyang la tsinung, dade. Khode shishobanü, palu nührü licha lithro chirünü. Songsong Mora lithro ko, pohki liba, yangthsarü ko la cho müyu müyu, department baba apümnü. Amüi salam, palu lithro te chomüchi chanü ko, tsüsü lagi yore, changka tsü. Hiba shibülung changkanü. Lithro guest house la, kirishin khüdu tusü, hiba tsüti nenglanü, titanung khyanglang. Shirü tsü apüm tsü tsü zele ko hiba yangdong la, lithro pohki ko yangthsarü pohki la, yangthsa tsüba apümchi, Mission Board member apümnü, VG la, amnüchirüti, azirüti, atsü khangla dangkhidangnang committee leader, atsü ko authority head teacher nü nüba, authority khüto ro liro, nührü apümnü, müjangnü ronü, kirishin khüdu tusü, ihsa apüm müjang yongnü, dangkhidangnang za shokang ihsa apüm nengdang amüwanung thsanung e konü, hiba yu kikya ko hiba thapche jingjere, müwajüre. Lüpcho ihrü khyang müwa tsü pung Tsingrang, nü amüi achomang. Dangkhidangnang yingcho kyo hiba nyümong arangcheh ihrü khyang müwajünü. Hiba ashibülung kukhang pohki, yutsirüti shibülungnü. Akang mübüde aro nünü müwajücho lang papa lanü khütoi mübünü liro Abüdongba Tsingrang, amübürü müipi khyang nünü thali thali müwajüng. Hiba kuthsi tu mah ta ade kude. Kula kang mahkhang nurüti, mahkhang chisi tsinü. Lüpchonü nü mübünü lile, Abüdongba Tsingrangba hiri mübüde apüm nünü khyüchojünü, hiri mübüba kunü, ade sünü sünji ala hechinü, nü yanglih ala jünü apungunü dikehchinung nünü to. La dikehlarü T. Tsibungla Women Pastor nengdang lithro chahnü jünü shemüsuyare. Dikehlarü T. Tsibungla Women Pastor abükyü 1998 kang abi yurü khi thamnü hiba lithro la Women Pastor thsanung 4th April 1998 nyümong install thsanü nguchi roba 17 February 2019 nyümong license ngucho. Ko chakangnü dikehba la kang mükyüpa taku tiza dikeh rode, dikehlarü akang lili saying ko dikehba la müsi langnü longlangcheh lang apüm la chichamnü dikeh rocho ku abükyü khachi tronung ade khingeba lithro ku yuzi jüre. Youth la Church Advisor Board nengla, dikehlarü T. Tsibungla Women Pastor, Church Advisory Board kunü yuzi ita jüre. Sangsomong Baptist lithro, lithro pümji abe müjanü, dikehlarü khachi tronung nengdang, Church Advisor Board yanü, wa thra thrako, athracho wa kha, hana pongbi thüre thüro, 24 nyümong, Dimapur, Sangtam Baptist Lithro, Dimapur la Church Advisory Board yulümta lide watra khehchiko. Hütsüba watra khehchonü, yangdong lithro la, lithro pümji chahnü, lithro deacon board ti apüm ningcham zinü, dikehlarü nengdang watra thrako, ta khachi tronung khüdu nguchi nengdang tsü, yangli yangthsarütinü mii, yangdong la, abükyü suro yangdong la, tsukha yukha, tsi tsu tsi yang, suro khürü tusü mülinü, yangdong te mii yuzi khyünung atsalang thsachonü, hiba yangdong council te, anüpungpi 16, kang 24 nyümongnü, hiba council te athraba ku yuzi chingko, hiba yangdong la, yangdong council nüsü, abükyü chah tu athingkehcho, mahkhang athingchehcho, ayadiba atsungkyangba mühle, khachi tronung kohleba yuzi, atsi atsa jüchonü, thali Church Advisory Board, kisa 22 ko 23 la, ihrü thongchang shibülung pümnü, abükyü te atsingdhingba tu liro hütsüri jünung atsalang thsachonü, cautionary lile, hütsü abükyü yang, yangdong labi ko lithro labinü, atsungkyangba tusü mülichonü, abükyü khyang cautionary jüko, abükyünü, hütsüri cautionary apüm müküpnü, müla khüti hita tu ordination müthsa, tanye theological terminology khürü, doctrine la khürü, ihsa yudsi yangthsa la khürü, hütsüri apüm tsü atsingdhingba question watra adrong lile, hütsüri abükyü yang cautionary jüko, abükyünüsü müküpnü yangchinü müla khüti mah, ta te palümnü, abükyünü müküp yangchiba, hütsü alalingba, thali, USBLA Church Advisory Board khehchichonü, yanglila, kisa chola, 2025 pümde, Church Advisory Board nü, abükyü yo, athracho, apüm, khütang tsünü, mütsangnü, study thsadingko. Yangchibade, khürüla, aike lung müsüba lichonü, hirila lung müsü, thali thingchilinung mah, thali thrachilinung mah ko, abükyü yang thali, hütsüba, May 22, 23, 2025 la, abükyü yang thali, nünü, nü alalingba la, hiri hiri tila, thali aike, atsi atsa mahkhang hila, münyichehba khürü lile ko, tsingdhingko, abükyünü thali adesü müküpnü, khürila, rectify thsanung liro, khürila, thali mütsangchinung liro, müküpnü, mütsangkonü, thali abükyü yo, hütsüba alalingba rochide, Church Advisory Board nü, abükyü alalingba, longsonü, pisanü, athracho apüm, nguchonü, hila, thali, mungcho 22 ko 23 lanü, 24, kang 2025. Sangtam Baptist Lithro la, Church Advisory Board thali pümde, abükyü yo paper, thali rewrite thsaba, apüm mütsangdhingde, longsüchonü, abükyü te thali, abükyünü tu thrako, hütsü written du mah, tanye viva voce, interview, face thsanungba, atsalang thsachonü, abükyü khyang yusi chonü, hütsüba, lalingtaba, Sangtam dila la, tsüti samsam 18, kang 2025 nyümong, ziyonü, abükyü yola, ordain thsanung ihsa, USBLA lithro tilanü, dikehrü arüh müyü, ko dikehlarü abükyü zenü, arüh münga tashi khache thronung nengdang, Sangtam dila lithro la, ziyonü, anyüh anyüh thanye achang sholanü, nyüzenü arüh münga te, khütang thapta lide, hila ihsa, dikehlarü, zipong la abükyünüsü, abükyü athracho, hila ajing lile, hiri thranü liba te apüm longsonü, lalingchonü. Church Advisory Board nü, abükyü athracho, ko lalingtaba apüm la longsüchonü, hiba khache thronung nengdang, USBLA atha throzi yang, amülaba chingnü, Church Advisory Board khunü, tsüti samsam cho, watra chonü. Chola kang 2025 yanglila atha throzi pümde. Hiba ordination nengdang approve thsanü atsüroh-i rungnümba hila chünye tsosu 22 kang 2026 nyümong, dikehlarüti Tsibongla Women Pastor khachi thronung hila rungnümnü lile. Hütsüeko hiba lithronü, jakehnü tu nguchiroko, Church Advisory Board record atsi atsa lile, yuzi hiri apüm chah jakehba, doctrine la, yutsi toba la, yusla atoba la, amütikeh müthsanung e, atsungkyang müthsanung e, tu müthsanung e ko, longsüchonü, hiri apüm rungnümba, chünye hila ihsa shirütanü, ihsa dikehlarü, hinü, 29ba, yusla yola, khachi thronungba lile, hütsüeko Church Advisory Board la abinü, ala tsalanü, yuzi akikya, abükyü nengdang chomüchire. Akang yuzi akikya nü hita chengere, patsa akang yuzi khütang lile, ta hütsü apüm chakang te nyümong changte müthamnung, hütsüeko akikya nü hita chomüchinung. Hütsü mai, akhudiba, hila ade yuziti chechore, Tsingrangba khyang anengse chonü, hila Executive Secretary nü nüba, Ordination Council ti ko CAB, ko tsüta lithro la, sanyaba nü nüba dikehrüti, dikehlarüti, hila, tsuzarü patsa khüdu anyüh, dikehrü Chomli, tsularü Ronglila, tsurü Suli, ko adesü, aparü thüle tsarüti, kangtang nührü thüle atsa kunü, hiba nyümong, hila nührü bete yaba, hiba akoh kuthri hi khechonung tsü imüling tsü chonü mah, ta nührünü, sumüli atung müyadiba apüm la atsauba la ikhyang hiba, tsü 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 checho nengdang ko ikhyang hiri nguchinung apüm la imüling nü mükohche, ta nührü khütoi ade khimüchiko, hütsüte müchangnü, hila lithro la liba, yuzirüti, nührü yo yuzi dangkhidangnang, nührü yo lümlong, thüle atsa kunü, mahkhang lang aro, lungkhim liung la sanyalarüti, nührü yo lümlong thüle atsa apüm khyübalongba hiba akoh kuthri hi khechore hütsüeko nührü apüm te nyüpong müipi te ro salüm nü müthsanyesa, nührü apüm te ikhyang hiri apüm la thüle tsü chong nengdang khütang künyangre nüba, akhudiba nührü apüm te hütsü chomüchire. Iyo akang yuzi akikya nü hita bekhyah khümchonung nengdang tungtu nü hita chenung. Hila i tuya mümüdheba bekhyah khüdunü iwa sobeko. I uwa sapa khanglang i yanü tu ta tu khakam nü rochong. Ta azadenü i yanü adrongbi ashibülung kulang abükyünü laba dangkhidangnangba. Mahkhang lang BY roh-i, Sunday school roh-i, hiri apüm nü abükyünü khütang dangkhidangnangnü thüle tsü nohlüm khyüsohnü khütang Tsingrangba langpi nengdang, mahkhang dikehba nengdang lungpinü rosohba khüdula i zichehkong ko ihnü bekhyah khüdu patsa ala du chungcheh khyaba tsü bekhyah khüdu theology khirüti mülung khüdu arüh yang kongnü itarachiko ihnü lümkehnungba khüdu tsü ade afanü lirila abükyü khüde lirünang ihnü mümüdhe ta arüh mülung ya abi tu tsü khütang lümkehkong abinü azengtacho khüdu kiyoba tsü Abüdongba i sanyarü tsü hütsü nengsekhi 23 hütsü parü yulanü abi amüleminü khakashiko hütsü khütang nü khila zütunü hütsü khimüchisoh hütsü shigakong hütsü kokong khi khürü no thsanü hütsüta thsade tsü arüh yo tingde khütang künyangnü arüh kyo kangnyonü lümba hütsü kunü khütang athongcheh amüla khyaba tsünü rode. Hütsüta hiba lithro la adesü revival khüdu likhong hütsüba revival bekhyah khütoinü theology khinung thongcheh ro theology khinung thongcheh Tsingrangba yu khinung thongcheh rüti khütoi liro khi timüsungde i timüsuko athongcheh amüla lichonü hütsüla arühnü dangkhidangnang khyüchonü hütsü main speaker banü khütang khakuchehchonü dangkhidangnang khyücho hütsüla nohlüm kyonü khode class thüre chichong hütsüde tusü mükhinung ta Tsingrangba yu khinung thongchehnü khichoba. Chongcha adrong mütokong khiyade turüsü thali iyanü hükamracho iya sobekong inirü achangrüsü sobekong ita chongcha phamüling adrong ro tongziba lichoeng kuthsinung la thsanye atsungkyang adrong likhong ta Tsingrangba te dangkhidangnang ta hi nü lümcho thsakhang la nyümong khüdu Tsingrangba nü lushula akang bekhyah apüm khakuchehchonü nguchinungba nünü ikhyang langtho ngungba yode. Kang khüdu shile iyo, ihnü yonyüba khüdu tsü iyo fi minü sanungba alang mülibekong, ichanirüti kukhi la ita chongcha mütorü tsü arühnü tronung alang mühle ta yusi chakong, adela nengdang alang tunung mühle. Tangi ihnü Tsingrangba te parü aparüti, khütang künyangnü dangkhidangnang, yangtsunü mung künyangde, i yangtsuba tsü ihnü shiki thsakong, hita thsako ihnü akulangba, teris lang khüduba, khütang dangkhidangnangnü Tsingrangba hi nü lümcho thsakhang la, ihnü nyümong khüdu nü nengdang akang bekhyah apüm khaku jücho nü dikehnung, nünü I khyang lang khürü kang thujang hita. Tsingrangba te dangkhidangnang te, Tsingrangba-nü I yo dangkhidangnang lalingchonü, missionary khüdu müthehcho, ko hütsüba missionary-nü yoba tsü, ihnü tu abi mümüdhe, ta abinü I tsiko khanglang, nü yo fee, chakang nengdang müjü, ta yocho ihnü müjü, sünü jüro, imungrünü jüre. Kang arüh yo yusi tu, arüh yo yusi tusü mühle, I nengdang alongdi mühle, ta yode, abinü nü tu talüm kha, Tsingrangba-nü ite chota ko I rosohre, hütsüeko, nü yo fee kang khütoi müsairong, hütsü apüm ihnü chinge langnü, nührü principal ba khyang clear thsachoba tsinung, hütsüeko, nü lümtanü, tatanü ko, müsichonü khingnü, hita ko abi, khüte liro, abi USA lanü, abi khüte lironü ihnü mümüdhe, abi yo, hütsüde tsü pa thsa tu lümnung tsitsanü, contact chinung mühle hütsü bekhyah phone sü te thangchinü müthsakong, hütsünü abi te sü tsüri sü tu, abi yo address sü müching, hütsü tu tsü künyang rachonü, akünyang mülümtonü, hütsüba akünyang la, hiba, akhudiba pipe tsü tümnü, thüre taku kureba, kih kang tsü tümnü ro hiba lithro la mütrarang tikehcho, chongcha atung müto ko ta Tsingrangba rü thsayahiya atrobanü, hiri nguchi apüm tikehcho khyanglangnü, ihnü chinge dashi yo atung she khüdu tsü, tusü tusü thsanye sünü I trochonü ihnü abi mümüdhe, ta abi yo, abi tsi, abi yo arüku hütsü ihnü khodesü ating müthsasohnung, ninglangrü yo lümcho khüdu tikehjünung hita, abi tsü sünü ihnü ade dashi mütsü, ko abi khehla lirnü ihnü mümüdhe, sücho kangcho ta, abinü nguchiba hütsü ihnü amii müli müthsasohnung, Tsingrangba rü neng timüsünung, chinge dashi trintinü, künyangnü khaku jücho dangkhidangnangnü tikeh yarenüba, yo akang yuze akhi kyanü dang chomchi. Youth Plus Church Advisory Board nenglanü, ako Sangtam Baptist Lithro Dimapur nenglanü, Khrista la müi salam chomüchire. Tsingrangba yu khüdu, ihsa, khachithro nohlüm arangcheh neng lirü thsachonü, Tsingrangba yu khüdu, ihsa apüm nengla, khinü, hütsülanü minute kya, changdanung, dangkhidangnang yare. Azengtacho, anyüh, ihnü hita khinung. Sürünü, nü shikisho shuro arühnü akünyang la kare. Sürünü, ashunung müjü biba, tranü baro, arühnü mükong hiba akünyang la thali ronung. Nengsekhi, tsikütu mükiba 6, arüh 5 ako 6. Nyitsarü tsurü mii, dikehsohnung mah, ta dikehnung ko nyitsarü adrong rochehnung nengdang abi akang jünung rocho. Mathi 20, arüh 28. Dangkhidangnangre. Amüiba Uwa, nü khyang dua nengse ko adichi amüla jüre. Khrista rü achomang khümki pohki, nü yu khüdu changdanung ko nyichonung, nünü sure jangba nü khehla biyo jüre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Nagaland la, apa adrong pehjüba, lithroti adrong lile, yucho, adrong yorüta cholanü, ako hiri lithroti, 1960s, 70s, 80s, 90s, tashi khütang along minung ke revival roba, künyang khaku jücho, amübükuh ating müpehjü, nyümong mükhu, nyümong mükhu, dangkhidangnang, Abüdongba te aro tsehcho. Nagaland la liba lithroti, rangmü mürong ching künyang longpi yuzi thsanü, kurüm kushi te müi mütsamta ako ngu lirocho yukheh ihsanü müdhe lile, ta chünye. Asi shang khüdula müta yoba khanglang, ala thsa hinü kang 67 kala, ihsa Nagarü lithro yukheh khode ihsanü lümthing würünang, lithroti khyang asha hiro jüba, Tsingrangbarü lithro thsanyang jüba, Tsingrangbarü lithro nengdang, ningchah, government nü mii, mahkhanglang apa secular nyitsarü nü mii hi tu külüpchorü, apa ngekanung thsa, ngemüyangnung thsa, chünye ihsa Nagarü lithroti, Sangtamrü lithroti la adikehcho ihsanü müdhe lile. Khode ihsanü lümthingnungnang lithro ko yoba tsü, sürü ade dikehrü ko dikehlarü liro, arühnü nü ko lithro ko tsire. Ihsa apüm khiyoti hiba lithro la zehle, tangi ihsa lithro la khütoi ade dikeh yaro. arüh khunü lithro thsasohnung, müthsasohnung lang atsa ko amütsa külüpjüre. Hiba lithro thsanyangsohba Nagaland la thing müthehchehkhang la Hindu Muslimrünü lithro müknü thsanyangjüchoba ihsanü müyuchi. Müyutsirü mahkhang la papa te la tu yunang mümüdhe tangi Dimapur ako tsichoe. Atsa aho yulangnü thsanung thsae Dimapur. Ta ihsa Sangtam yunüsü müyutsirü Dimapur. Yongkha yongrü Khrista yuse atsa müroe te. Lichaba mübüba bekhyah lirorü ihsa turü. Arühnü thsanyangjürüba mah hiba lithro tsü. Tangi hiba lithro thsanyangjüba tsü ikyo ko nükyo dikehrü, dikehlarü hi dunü lithro thsanyangjüre. Ihsa Nagaland la, yucho khürü la, lithro khürü la, dikehba, tota, dikong lanü, bekhyah chiko ko ko akyashang ngusohkhang la, tuepü i khyang akyashang jücho, hiba lithro la, atha te ima toba, lithro amübükuh la, microphone, ako lüpcho lectern, müknücho, zi chürota, pukuda choba. Lithro la, khüdubinü yanglih yangthsa thsaba ko lithro anyüh yorütaba, yanglih yangthsa thsabanü ko chehsohba, lithro dikehrü ko yanglih yangthsa thsarü kala müke mükhuda chüroba. Parü government mahkhang lang police nü miro lithro thingyechoba, nyüchoba, ihsanü adrongbi yuchi royale. Hi apüm tsü thing müthehchade ihsa dikehrü ko dikehlarü dunü hiba lithro tsü thsanyangcho yale. Abüdongba Jisu Khrista rihlong chüronung bekhyah amünyi ro chibeko lithro te ako hütsü atüzü Sangsohmong Baptist lithro ako yorüba mah tangi hila dikehrü dikehlarü khüdu liro ihsa apümnü khingkhing tata Abüdongba Jisu Khrista lithro la yujeba khüta ko papa te longyüp künyang lirocho ihsa turütinü nükonü along minungke, Abüdongba Jisu Khrista nengla künyang longki, longri tanü, longmi tanü, mi satanü noroba, hütsüba suro, külüpchinung, hütsü kyo külüpchinung, bekhyah ro chibeko ko, Sangsohmong lithro la liba yutsirüti. Ako hiba liyong la liba yutsirüti, dikehrü dikehlarüti. Hiba lithro ihsa, kala, Abüdongba Jisu Khrista nü nguchi atsa nguchinung lithro müsucheh jüko ta yutsirütinü, dikehrü dikehlarütinü, thsanyangba hi, ihsa nohlüm lile ade külüpchinungba. Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki lithro asi kangchinü, yuje la nowünung shulüm, nü ko ih ako külüpchinung thsadale. Abüdongba Jisu Khrista nü nyümkehjüba nguchi nguchinung shulüm, ade khai Bible kiko. Chünye, ihsa lithro la, dikehlarü tsibong la khacheh thore, aparü lithro langnü ro dikehchoba mah. Lithro adrong la, iroh-i, mahkhang sünang roh-i, khacheh thore ta hütsü, Dimapur Sangtam lithro, mahkhang Kohima Sangtam lithro, aparü lithro ko yonung, arühnü khacheh thojürüba mah la. Ilithro mahkhang lang sünang, khacheh thorü lithro, arüh lithro la, khacheh thonung, mütsibeko. Tangi nührü la, Sangsohmong Baptist lithro la, nührü parü suro nyitsarü citizen, ako hilanü, ihnü chomerü mütsakhang la, müchocho mütsakhang la, nührü parü lithro lanü, müja atsa chüroba, kamatio mahkhang hi akhudiba thsanung kohle, khacheh thoba tsü. Hütsüeko, yutsirütinü, khakhuchehcho thade thsachonü. Abükyünü, mükap ade akang yuzi jücho kyo, nohlüm atsa kyo, nü shikisho, Tsingrangba yurü, yangchiba dikehrochonü, hi alinge, jünung alinge ba, yanglih yangthsa thsarü lithro ko ashimükong, Church Advisory Board nü yuzicho. Minute akhi kya liba khacheh thonung. Abükyü khacheh thoko bas adela abükyünü notsi ako pehjünungba mah ta thade thsadanungba. Tunüo yoro choroh-i adela alimih la lithro thsanyang jünung tsü amünyinü dikehrü dikehlarü khakhuchehcho dikehyale ang ko thsaba hütsü target thsanung thsalung tsünü hütsü khyang ako kyanung. Abi münüm sohba, abi amükong sohba tunü, hiba lithro la tsü, mikhu chüro sohnung, michang chüro sohnung, amünyinü dikehrü dikehlarü ichi müsuleko. Adila hiba lithro thsanyang jünung shulüm, ih khüdunü, theology Tsingrangba yurü khiparoba, lithro la, dikehrü dikehlarü yola, müthro khangla, ako khütanang bekhyah ro müchehba likala, khütanang khüdu banü yudsi asi khüdu hironung, lithro thsanyang pehjünung. Hiri thinyenungba tsü, papa langde, pastor mükyobai, adela ihsa liyongrü, ihsa lithro, papa langde, woman pastor hütsüri mükyobai, adeza, arüh mütsa ako yorüba mah, arüh khoto yudsinü, khütang tingtingnü roko, ta adela limih tsü zikeh perü thsachonü, limih zikehcho kyo, digital world kang beko adela, hütsüko ihrü la shirü tsü, ihrü la adela lümjing perü tsü, ako sünüsü tacho he. Dikehrü dikehlarüti, nü chakehba chiya atauba tsü, papa langde, khoto yudsi, hütsü kyo likhangla, adenü ijü kinyebong amütsaro khüdu besohnung, ijünü yudsi yaba tsü minü, horü ang, ihi mülangnung, ko apalang, khi müla benungba, müla khüdi lirü thsachonü, Abüdongba Jisu Khrista jingte, parü chah mükehba chiya asi khüdu, biba, hiba jingkhi tsü biba, hiba kuthri tsü biba, arüh tenü la ichah tsü, hiba lithro nyanung shulüm, chiya ba tsü khüdu bibai, ako hütsü, abükyünü yuzi thsacho kyo, hiba chiya tsü apa mah, tange nü shiki amnü chiya. Sürü dikehrü dikehlarütinü, amnüla nü shiki sho dikehro, amnüla nü shiki shonü, ashunung müpung mühi konü würo, nyümong khüdu müpung biba tranü ronunge. Abüdongba Jisu Khrista yula yolicho roh-i, ih parü khyang dikehsohnungba rochoba mah, ta ih dikehnung rocho-i ko. Hütsüko, hiba jingkhi atsa biba khanglang, yudsirütinü, monotinü ih dikehng he ko pangnungba nengdang mah, ta khüsha azikyah kangba. Nü shiki sho, hiba lithro shaknung, nü shiki sho nü lithro shaknung, Abüdongba Jisu Khrista-nü tsatale, Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la akongu, nohlüm mütsa khyünung, ihsa khyang nyümkeh yoba jole. Lede ihsanü yuchirocho kyo, Bible la, wakha roreba thüro zile. Ako hiba wakha roreba thüro la, müyü tu tsü yuse atsa ko tsire, atüza, Matthew, Mark, Luke, Johan. Hiba yuse atsa tsü Bible la hütsü müyü tu lile. Jisu Khrista akang lide, abinü tu nguchicho, ko tu sokocho, hütsü yuzi thsanung, hiba yuse atsa müyü hütsüla tu zile. Ako hütsü müyü la, sürünü khiro, arüh tunü nyichirü mah la, sürünü yuchiro ko yangchiro arüh tunü nyichirü mah la, Bible tsü mükhiko yoba khanglang, sünüsü mümüdhenung, ta adrong diuba khüdu tsü nü dikehlarü, nü dikehrü, amüngauba gospel, amüngauba yuse atsa tsü ipue. Bible la parünü mükhi, müyudsirünü mükhi, senior team parünü mükhi, tange ih pastor khüdu, ih ordained minister khüdunü, Bible la yuse atsa, wakha müyü tsü pehjüba amüngauba ih tsü adrong diu, ihnü nü shiki sho, Abüdongba ninglang nohlüm mütsa khyade, ako ihnü yuje la yuzi thsade, oh, yuje, Jisu Khrista rü lithro la dikehrü tsü hi kyole, Jisu tsü abi kyocho thsae, nyitsarü tsarü ko. Stephen, abi kingse müpsehsaba nyümong, hütsüla yarütinü thingde, Romi atsingse la, nü tsü ariri chüro, ninglang riwürü kyo, Stephen-nü, abi lungnü kingse adela sürü yade, aya, ihnü ninglang thingkehchade, yu Jisu tsü au tsü lang thingpüm ihnü ngule ko, ako hütsü chonü abi müsilong choe ko. Stephen kyonü, tsürü phamüling ayati adrong müzi adrong ronung, tangi hütsütade, Khrista chah thingkehba, hiba lithro nengdang ih akang khaku jüchanung. Hiba lithro la, adrongpi ring liba kih khüyingnü, khülusohnung shulüm kinyebong papa fünung tange, chünye tinü tikeh, ih lithro ihnü tsongti, ih lithro ihnü nya, yuje la akongu achangchi nohlüm mütsa khyünung, Abüdongba Jisu Khrista-nü yo lile. Bible achangka tsü, akhudiba Peter khüdula khode ihsanü thingrünü hila hita yo lile. Sürünü akang khaku jücho nohlüm mütsa khyüro arüh khyang jiyüti. Hila müsünaba jiyü, müthsanyangba jiyü, ako mütaloba jiyü, Abüdongba Jisu Khrista-nü yoba chole. Nünü münguba Müchiya hütsü nengdang ihsa mükap dikehre ko. Wa asunü, ashimukhung la dikehroba. Asu Reverend Shozimong, abi kang sangreba tharo dikehba, lirise la, shroksa, longkhüm la, müsi longko, yanglilang nojoba ko, ako hütsütade, hila azirüti alümchingnü la müdhele, nührü apüm yanglilang chüroba, wa su müyang yonü, longrinü nohlüm atsa kyo, area rü apüm shibülongcho, chief lanü hichoba, Tronga kukuchiko, tronga rünü, khüta, khüta ngi ihrünü thichoba, longkhitbe chijünung, longkhitbe rünü, abi asame tsü, coffin, box tsü, thichoba, tonglong sor chijüko, tonglong sor rünü thichoba, ali sobor chijüko, ihrü dikehrü, ihrü langnürü, abi gari lanü mühinung, ihrü parünü hinung eba, nyitsarü tsi adrong. Area rünü gari nü gari mükhilong, tronga kukuchijüba, ajing tunü shi. Longkhüm liyong area rü, ako chari liyong area rü, apüm shibülongba khanglang, ali sobo chi. Ajing tunü thichoba, tharang abi adi ali sobo la yipchole. Abüdongba Jisu Khrista nü nünü münguba jiya tsü, abi sünüsü, nü hechisohnung shulüm, nyitsarü adrong, nüsü nyümong mii hechisohnung shulüm, nyitsarü rungnüm yoba jüle ko. Kang liroba nyümong, ninglang riwürü, nü nünung shulüm, adrong yong rungnüm yoba jüle ko, khaku jücho dikehnü. Nü shiki sho dikehnü, Abüdongba Jisu Khrista jingte dikehba hi, limih la lide la achongcha phamüling adrong ngunung, tange ninglang yanglih nü nengdang yoba jürü thsachonü dikehlarü, sü chünye jingkhi müli chünung liro, Abüdongba Jisu Khrista te, nü bekhyah ko nü rükukhi ko tsuzarü, apüm khaku jücho, hiba lithro yangdong nengdang du mah, tange, chünye jinü dikehba, nü nyekhe tsü, yucho yo lile. Ihsa lithronü, Abüdongba Jisu Khrista jingte, yucho mütsa, bekhyah khikya liba, khyünung-e. Yucho tsüta tuturü liro apüm la chikhinung. Lithro di tsüta tuturü liro apüm la chikhinung. Ko arükukhi, thsaze thsaba tunü abekhyah khaku jücho, hiba lithro, hiba yangdong ko, Sangtam yucho, shaknung thsachonü, Abüdongba Jisu Khrista jingte abu ngubanung, khaku jücho dikehnü, Nagaland la lithro di athsanyang nü jingbe ko ko, phamüling nü jingbe ko, adela ihsa, aparü tenü, ala khüdu, amnü jiya, khüdu lakehba, dangkhidangnang nü sheki sho, lithro dikehbanung mükapnü ko hiba yo khüdunü, chechore, Tsingrangba-nü yuchirüba müla, müwajüng. Program number khüdu lanü dikeh, khütoinü akoh ngunü khyako, atang künyangre. Adisü number 15ba, program number 15ba, khachi tronung Reverend Yimti, apu khyang bekhyah yumüjüre. Tsingrangba-rü dikehrü license chade thsange. Arüh to kuwa müjübiba, müzi müjübiba, ri apüm Tsingrangba khyang itsuba kola khüdu. Lithro te tsingde, apu ko abükyü te tsingde. Achangka nyingchoba, lithro pümjinü nyingchore. Kungla müzütu ihrünü yutsi, anda ko nyükhi lümlong apüm la zeyenung ko lithro pümjinü yukha khyün nyingchonü thraze thsare. Youth plan nü tsingdhingde sü thsange, khüita shila ashimükong thrazero. Khüita shila lithro mükang müshi lithro ti zeyu. Ko nyükhi sata chola thrazero pü yode. Ko tsingdhingde. Ako cho tore pü lalingre. Nü license chakhang ko nü khachi thokhang. Ashimükong sata apüm la, mükang müshi lithro sata apüm la. Tunüo adela lithro nyükhi mah, ta Tsingrangba khyang itsuchoba youth plan nengdang. Sata khangla Nagaland level la mii palu chiya ichi tronungba. Tsingrangba khyang khabu jüba, nyitsarü khüdu thsacho. Nührü lithronü müsusanung mah duang, tronung mah duang, ashimükong tronung mah duang, lithro ti thrazenung mah duang, ko, baba müyangti yuje chojünung mah duang pü nyingcho sore, ko, tsü, ho, pü nyingcho ko, nyingchemre. Ko ihsa Baptist nünü thsaba tila, adi Baptist tradition la. Dikehrü khüdu khachi throba. License ko khachi throba ani tsü tu papa mühle. Ta khüdu tsü amüshu, khüdu tsü rüto, tsü tu. Ta rangzüngba nguchiti, Hiri tsü apümnü nguchinung kore ta khachithro nengdang pa tsü yuthong khüdu ita lile. Khachithroba nguchi. Atang Baptist nü nünü thsaro choroh-i. Baptist lithronü khachithronung ordained thsatacho kikya nguchiba ashibülung chongre ko yuse atsa sopoba nguchi nengdang nyitsarü khüdu tsü khachithro yore. Hiba nguchi tsü lithro khüdula pastor mahkhang ashimükong khüdula mongkong dikehrü, Bible school mahkhang theological college la atsingyurü, mahkhang riwüsohba nguchila riwürü, mahkhang lithro dikehba lushu khüdula mongkong dikehrü thsanung kohle. Khachithroba khu dikehrü khüdu khyang achangchi anguchinung khürü nyümkehchare. Arüh tongnü, Tsingrangba dikehnung ko rangzüngba nguchi anyüh nguchinung, Abüdongba baptiba ko Abüdongba tsüti su jüre. Lithronü yuzi jüchonü, Sangsomong lithronü yuzi jüchonü, Church Advisor Board ko United Sangtam Baptist lithroti ashimükongnang, amülaba jü, chünye Sangsomong Baptist lithro la, Mrs. Tsipong la ko abükyü kukhi. Abüdongba dikehba la arüh to dikehnung khakujüjü ihsanü hiba ashibülung chechonü khachithroba nguchi nguchinung dikehre. Kya khüdu ta kina. Ninglang liba uwa. Limih la nü müli nguchinung nengdang. Khai khachithro nguchi, hiba rangzüng nguchi nguchinung chong liro. Tsingrangba chengyelang hiba amüsa kula yuzi thsa, nünü ngurüti, anbüla thazerüti khütoi bangro arüh yuzi adiuba amichahba lile, atsüko uwa nü ninglanü, hila chanilarü, Tsipong la ko anyüh thülanyü, nü chengde khaku chichare, hiba nohlüm khede, nü anbü amüsa chürong, neng kangchong ko, nünü ihrü apüm müwajüngba ta kitangnare nü lüm thsa. Amen. Mrs. Tsipong la, Tsingrangba ko amülung bedenü ihnü yu hiri tsingdhingre. Lasihking asoba lanü lali. Tsingrangba khüdu. Au, atsudhre ko anbü amüsa chah. Nünü yutsirü mah-o. Ko Jisu Khrista tsü nü khümchobong ko Abüdongba-i pü nünü asi kangchinü nyingchorü mah-o. Tsingrangba müyurüti, tsingyunung ko anbü amüsa langnüba la dikehnung nengdang, Tsingrangba-nü nü tsichoe pü nünü yutsirü mah-o. Amüsa Bible lanü, Tsingrangba yu tsingyunung ko toyonung, mübüba la ko rangzüngba nguchi la, Tsingrangba müyurüti nünung, Khrista san te nyanung, ko Tsingrangba nguchi la lolangchi dikehnung, nünü nyingchorü mah-o. Dangkhidangnangba, amüsa Bible khiba, ko yangchiba, ko nü khüi nengdang tsicho hütsüla chichannü, ko lolangchi linung nünü nyingchorü mah-o. Abüdongba tsü ih throrü lile, hütsüla linung ihnü nyingchore. Anbü amüsa arüh kuzeh nünü lithroti ko United Sangtam Baptist lithroti ashimükong dikehba la müsichah tronung nyingchorü mah-o. Ihnü tronung nyingchore. Tsingrangba-nü ihsa Abüdongba Jisu sanyarü adiuba ko sü kangmübütsa sücho khu müchangkaba anyingchota külüpcho, abi asülanü kangli rosohcho, atbachi Tsingrang-nü apu lümcho nguchinung tsü, tsüta apüm nührü khyang chang, ko Jisu Khrista ahechi tsü lede achangka müli thsa. Ade lithro ko amülung yutsirüti te tsingba bekhyah khüdu linung. Hütsüeko Baptist nü nünü tsü rocho aichi, ihnü amülung lümcho khyünung sütare. United Sangtam Baptist lithroti ashimükong ningla. Hila shibülung lirütinü Mrs. Tsipong la ko abükyü thüleba ani Chümbise tsü Khrista lithro dikehrü chicham khütoi pü khyüchonü, Abüdongba nengla, suro apüm la abükyü khyang atsalanü bekhyah apüm la, jingring jünung ko lüpcho la thrazenung nyingchorü thsakhang. Nührü yachoku amüdhe thsanung nührü te kihchire. Hütsüeko, yutsirütinü, nührünü he uthsanü, hila shibülung la lirütinü, shibülung la ko nyü thela nyü Tsingrangba khyang chünyetinü khaku jüre hi, ko sürünü, yutsi ko anula, khyüchonü, nyingchonü, thali thsaro, nührü khüdubi palu pümji la liyanungba kihchire. Nührü Organization Council sürü. Amülung lasih king la ta kidanung ko tingyade. Ihnü bekhyah khüdu hita kire. Atang lithro chahnü dikehrü nyitsarü khürü Jisu Khrista kuh lithro la yuzi thsaba ko yangthsa thsaba nengdang tsicho. Ko chünye jünirü tsibung la ko anyü threlanyü hi nengdang yuje tsicho ko hiba phamüling hinung chichang nguchonü. Riwürüti, monoti, amüpsirüti, ko lede longlongba nyitsarünü. Nünü tsü rocho aichi. Ihsanü abükyü chah ko anyü threlanyü chah khi nyemkeh hiba tikehba nengdang khachehcho yubacho amüdhe thsanung. Abükyü khyang ko anyü threlanyü ding khyang Tsingrangba amüwa chingchonü. Ihsanü dangkhidangnang jünung. Hütsüeko ade anyü threlanyü hila kneel down thsa dikeh. Apüm nenglanü anyüchah ihnü kheh nyemkehnung hila Ordination Council nü akheh timüsu dangkhidangnang jüjünung. Hütsüeko yutsirüti nührü lasih la du dangkhidangnang khyünung yuva müchüronung ta anyü threlanyü nengdang, ani nengdang, arüh nyü kukhi nengdang, ko hiba lithro nengdang Tsingrangba khyang khaku jücho müsachi hiba Ordination Council nü nührü lasih king la dangkhidangnang yade yuva chüro dangkhidangnangre. Ihrü khümchobo, ihrü kuwa Hila yali yutsi thrazela ihrünü müsachi jüre. Amüliba uwa, hiba nüyurü, ko nüdikehrü, anyü threlanyü, nyitsarü hajar yola, si yola, nünü kachi. Nürorü te khata nung shulüm. Khatarü atsa, mosarü atsa thsanung shulüm. Hiba nünü tishi. Chünye, ihnü khabo, achungcha, roboi, adrong mütode, lizü kuchi thsabo, jingki thsabo, nü chah tingdi, rozi, nü chitam la yanung shulüm, chünye, yusplanü, tsularü tsibong la, abo, tsularü anyü hachi tsurü. Nü Tsingrangba-nü, anyü nengdang, meeting atsa chürojang. Nü Tsingrangba-nü sulu atsa müwajang. Nü Tsingrangba-nü, hiba, anyü, mungba lushu, müza khakujang. Abo, anyü chitam la, abelang nü ya. Joshua rosarü roh-i, rozi rosanung, sunungrü, thali kaso müwajang. Hiba lithro nünü müwajang. Mükang müshe chingki liba apüm müwajüng. Jisu nengla kihchire, yalümsa. Amen. Amülung pümnung. Yutsirüti, hi nünü nguba, hiba jingki lile. Hiba jingki hi khyako janilarü tsibong la. Tsingrangba-nü tsicho, o abükyünü yuzi thsacho roh-i. Ungla müzü tu tashi. Tsingrangba dikehnung. Kamüdeo. Chabo hilo, o tase müzü ronge, hi Tsingrangba khyang i tsichoba püm fürako jingki lile. Hiba jingki khümbo abükyünü dikeh. Aninü, müko thongbo, nünü ngu, nünü müngu tapi ko ashibülung müdüm apüm la, zeyi chazenung, hütsü amüdhethsa hiba jingki hi. Njere, yochore, hiba jingki hi, khyako, Abüdongba Jisu Khrista-nü mülajüba, ko, khai, beba jingki lero, hi jingki hi khyako, rangzangba nguchiti apüm nguchinungba. Ade hiba bekhyah Youth Pla Church Advisory Board nenglanü, ko Youth Pla Ordination Council nenglanü, hila janilarü tsibong la khyang hiba beba jingki hi khümkijüre. Hila achibi khüdu hita trah lile. United Sangtam Baptist Lithroki Ashimükong Mission Center yanglih. Ordination Certificate. Dikehrüti tsibong la Sangtam, akang, anda ko kukhi. Achomüki Abüdongba yanglih nengdang riki yubünung te khingleba. Sangsamong Baptist Lithronü, yuzi chechonü, Youth Pla Church Advisory Board khunü akang yuzi ko nguchi apüm tsatsa tingba. Te khing nguchonü, ata chozinü mülajüba. Abi, akang ayung ko arüh kukhi apümnang, Abüdongba du dikehnung khakhucho amüdhethsa. Hiba ordination yuchem Abüdongba kang 2026 cho tsosu March nyümong 22 ordination Youth Pla pohki 29ba thsa jüre. Khürünü ikhanglang ronyakang. Ajangjang tsü rasing ko palu khala tipa i iro Mati 16:24. Youth Pla nengla Reverend Y M T Y Executive Secretary, Church Advisory Board Chairman nengla Reverend C Chidong ade hiba chibi. Abükyü akang ayung Tsingrangba khyang khakhucho amüdhethsa hiba certificate hi jüre. Sangsamong Baptist Lithronü. Mükap dikehroko, kang mükimüki, taku tashi, Tsingrangba dikehroko ta adesü ararü yo. Tsingrang yurü la ala asoba yangchinü. Hiba Bible chah chakeba adesü mükap dikehnung nü dingkela. Hiba ordination thsacho amüdhethsa Study Bible, anyüh thela nyüh khyang jüre, hiba Bible chah chakeba, hiba lithro ko yucho mükap chazenungba, hiba Bible sü jüre. Youth Pla dikehba kang 72, kang 72ba la chünye udiba. Lithro khüdula, khachitroba ko pastoral license jüba tsü kang 72 la chünye dikehre. Ko ihsa Sangso lithro la hi dikehre. Tsingrangba khyang anengse ahichiko atiche müla jüre. Hila GB khüdu ko hila count lile. Hiba hitsü ihsa dikehrü müdhing adeni hila ro. Nührü women pastor tsibung la khachi throcho du mah ta jünirü müdhing. Mokokchung town la anyali pastor dikehko. Ko hütsülanü kyashang kyo Central Baptist Church yanglila rode hiba count ko hiba achibi hiba rochoe. Ministry tsü continue. Ta yanglilanü bekhyah akhi kyacha atuba charo break lichonü. Hiba achibi ko hiba count tsü tri licho. Ta kang khüdu nye khangde thali ihsa sangso mong lichonü. Hila sangyanung nengdang abinki tsiyocho. Ko hütsüde aro atuba liba bekhyah ko hila dikehba bekhyah. Abisa chibi chan abi khyang chanung mütsauba lithro pümchinü kihchinü Youth Plus Church Advisory Board te kihchiwa thra thrachonü. Church Advisory Board nü dangkhidangnang lümthingba. Hiba hitsü abi Mokokchung la lide. Kang 2000 kang April 13 nyümong Mokokchung Sangtam Baptist lithro la dikehrütinü chinchichoba. Abi yo achibi ko kang hitsü English rüsala reactivate. Kang khüdu nye atuba charo ko tange Youth Plus nü yanglichonü, Church Advisory Board yanglichonü. Chenge dinü abisa hiba chingi khümnung. Chenge dinü hiba achibi cha jegi-ba pastoral license hir khüdu kyo abi akang tsinung nührü ihsa yutsirü ko müyurü pümde hi nührü te sohpore. Nührü lasih king la dangkhidangnang lide ihnü khyah khüdu jünirü müdhing nengdang dangkhidangnang. Müwajübong Tsingrang, nü dikehba la khodesü khibi mühle. Nü jingte yuje la lirüti kehcho kehti ko atuba lingesü. Nünü thinglanü thingke yubuchoba jünirü amii müli müsasohchonü. Jünirü müdhing lithro papa la nü dikehba sanyaba nguchila dikeh rochoba. Atuba khüdu charo nge chenge hiba lithro la dikehde. Abi khyang hiba chingi khümjünung ko hiba chibi biba dikehnung tsü khüdu ngucho nü khyang nengse jüranung. Tase zi, re zi, khüm khüm nü dikehbanungba. Tsingrangba nünü abi ko abi kukhi sü müwajüba dangkhidangnangre, uwa nü lüm tsü. Amen. Hütsütero hiba lithronüsü abi achibi, dikehba achibi reactivate, asi kangshili tongtong shilinü mütaki chinung nü dengila. Tsingrang yurü hiba Bible chah jegi-ba müküp dikehbanung lithronü abi ko arüh kukhi khyang sü hiba Bible chiye. Tsingrangba-nü müwajüng, ade dinü asi khachi thobanü Abüdongba tsüti. Lümkeh yanung khüdu amüko za shode, asi khachi thoba, tsibung la ko anyüthre la nyü belang ro yanung, ko sürünü künyang lümrünü anyüde salüm tsü congratulate-chonü nührü shisohnungba, nührü apüm te kihchire, ihsa apümnü dangkhidangnangnü, hiba tsüti tsuba la nohlüm khyünung yingnung. Tsingrangba khyang anengse chonü. Mülung lasih king la dangkhidangnang lide. Ihnü yuva chüro dangkhidangnang. Ahechibong Tsingrang, nü neng amüsa tsü, nü yanglirong ko hiba bekhyah nünü ihrü te nguchi nguchi. Nyümkeh cheba nguchi dikehnung, nü chahnü troba chingre nü lüm tsü. Amen. Ihnü zingdacho khüdu ta khire. Akhudiba Korinthi khi 11 arüh 23 la tsünü hita khire. Tunüo nührü te tu tocho, hütsü ihnü Abüdongba chahnü khyüchocho. Abüdongba Jisu-nü abi kihyo chaba romang, hümdhse khüdu khyücho, Tsingrangba khyang anengse jücho, ko hütsü chenüba yocho. Hiba hi nührü shulüm ifü lile, ih lümchehnung tsü hi bichi. Mathi 26:27 atsaba abinü shing khüdu khyücho, Tsingrangba khyang anengse jücho, ko hütsü arüh khyang jücho, abinü yocho, nührü atümungnü hi yo. Tsingrangba yu khichola ko yuchichola müwajüsoh. Abüdongba Jisu-nü abi kihyo chaba romang nü ko ih nengdang akang khakujü jünungba Au Tsingrang te anyingchocho khüdu tikehsohnü, hütsü tikehnungba nyitsarü lasih king la hütsü chodanü tikehnungba kihyo chaba romang abinü hamtse khüdu khechong, chenachong, amülung te yochong, hi khyang tsung nührü nengdang ifa thsanyangba hi lile ko abinü apüm khyang hi amüdhethsa nengse jüba hi chenanü amülung khyang amüdhethsacho. Ihsanü hiba azengtacho la khütang tsitati ngure. Shing khüdu khyünü Tsingrangba khyang anengse jüba hi apüm nengdang isha khütocho nührü nengdang amümainung hi yong ko ihsa khyang mütozah nyümkeh jüba nguchi khüdu ihsanü ade hiba bekhyah nguchire. Khütoi atsa lirong, khütoi chongcha lirong, lümkacha lirong, hiba shing, hiba siki hi yung, hiba hamtse hi tsude, dangkhidangnangnü Tsingrangba khyang anengsecho, hi ko ihsa lüpchola shutsa amnü akyangba ngunung, dangkhidangnangnü khyüchosoh nyüre, mütozah khürünü khyüchonungba tato nyenge likhanglang, mahkhanglang, ya hita tu yunü yu, khürü lithro la aneng she liba likhanglang, arüh la mükhyüchonung, hütsü thali tsitsatinü bichehsohre. Ihsa müchangnü hiba hamtse hi dikehnung, hiba siki hi yongnung dikehnung, dangkhidangnangre. Ihrü lichehbo, Abüdongba Uwa Tsingrangba. Nyümong arangcheh, ko nünü ihrü nengdang nguchi amüla nguchicho lümkhi chiliba, nguchinung, nohlüm khyünung tsü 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 müwajücho, hi shulüm sü nü khyang anengse ko hichi amüla jüre. Amüinung Uwa, ihrü lichehnung nengdang nü shütricho, ihrü lichehnung nengdang nü shu thsanyangcho ahi alümcheh. Nyitsarü khütoi nohlüm khyünung dangkhidangnangnü yingbamro. Anyüh khürü ko akhehchorü apüm nengdang amüwanung ko nü amüi ala lümkehba ko lümchehba bekhyah ta thsasoh. Hiba nguchi, nguchinung nü chahnü tase sure, langnüba droba rüku chingre, Uwa nü lümthsa. Amen. Amülungnü kih khüdu thsayanung, kih shiki tsi khüdu münga, 105. Nü akang hapchehnü rü adongba. Nü, nü kih ijatan hapchehnü de. Amüsa yukhunü nü yangchire. Ihnü nü longdire o. khüdu aya. Münyi tunü thsadonung, tunü münü Jisu shanü, tunü ih kangchehjünung, tunü münü Jisu shanü. O tsidi shabole, ih münyi thsadore yo, ki abamale, Jisu sha tunü thsadore. Thsado sinyi nü ngure, tunü münü Jisu shanü, ih münyi münyichire, Jisu sha tunü thsadore. O tsidi shabole, ih münyi thsadore yo, ki abamale, Jisu sha tunü thsadore. Ih longdi ko akachi, tunü münü Jisu shanü, ih amüsa abanghi, tunü münü Jisu shanü. O tsidi shabole, ih münyi thsadore yo, ki abamale, Jisu sha tunü thsado. Achangka tsü thali thsare. Ih longdi ko akachi, tunü münü Jisu shanü, ih amüsa abanghi, tunü münü Jisu shanü. O tsidi shabole, ih münyi thsadore yo, ki abamale, Jisu sha tunü thsadore. Ihsa müchangnü tsure. Amüsa Uwa, nü neng hechire. Hikhu ihrü nengdang lüpcho michah amüwa ngukoba nengse chore nü lümthsa. Amen. Ihsa müchangnü Tsingrangba khyang nengse cho yure. Nü ihrü nengdang khütoba shü. Hiba bekhyah yutsürüti michah amüdhe tsü ihrünü hi changtako. Hikhu ihrü nengdang apüm la dongdongchi amüwa linung. Jisu khyang nengse chore nü lümthsa. Amen. Kihshiki khüdu thsa yanung, kihshiki kureba tapu, 99. Ayo no male tangena. Shala ini tangka docho aza banana i si cho Tsingrangba-nü hita shi hiba tapcho. Adikehnü dangkhidangnang dikehcho, achangkachi trocho, nengse chonü. Hiba bekhyah, amümüinung nyümong, ihsa apüm lasih kingla, Tsingrangba khyang tu anengse chonü. Hi tiza abinü langnücho, nengsecho, müchang dangkhidangnang hiba nguchi changkare. Müinü chingkha, amüwanung ching dangkhidangnangre, wa lede nü lümchore tsü. Amen.